Manera ku boso sa, e proseso di formashon ta konsistí di diferente fase, inkluso awor akinan nos lo kuminsá pasa tambe pa e fase di lokual ku ta proposishonnan di posibel kandidat ministers. Nos tin ku kompartí ku boso ku nos ta haya indikashon si ku e proseso a base di lokual ku e lei ta stipulá pa e proseso aki di screening ta bai dura mas ku nos a pensa, mas ku nos a kalkulá dus komo formateurs. Dus nos ta ya nos ta pidi kompreshon pa esei, pasobra esei ta un tiki for di nos man. Pero esaki ta e proseso delineá pa lei, manera ku e lei aki a wòrdu aprobá na aña binti 21 i nos ta kuminsá awor akinan dus kana ku diferente fase pareu. Nos ta bai kontinuá ku e konsultanan den e dianan benidero. Ta den preparashon tambe pa lokual ku ta e dokumento ofisial di un akuerdo di gobernashon. Alabes tambe banda di esei dus nos ta kuminsá enkaminá e proseso aki di e posibel kandidat ministersnan i nos ta spera yorinan pa dia 13 di mart nos lo finalisá e rondo. Esei ta e fecha ku nos a risibí awe di gobernador. Kiko ta e sentimentonan despues ku awor anunsiá e nòmbernan na su ekselensia gobernador? Bon, nos nos a eigenlijk awe papia mas uitgebreid riba lokual ku ta e repartishon di e dominionan di e ministerionan i nos awor akinan te ku mi por kompartí en todo kaso nos lo proponé e nòmber òf e kandidat ministersnan, pero esei nos ta mantené ainda respetando e proseso ku ta formal na e momento aki pa screening, nos ta mantené ainda ya pa nos komo partido. Ministerio Gerlin, ke ministerio futuro haya? Bon, nos tin nos no awor akinan nos a papia awe hopi uitgebreid riba repartishon di e dominionan i e proposishon pa e kandidat ministersnan lo tuma luga e resto di siman aki. Ministerionan futuro tin yori? Bon, awor akinan nos tin un repartishon basta abierto, pero den liñanan grandi finansas i ekonomia, relashonnan den Reino i edukashon ta algun di e topikonan ku ya nos lo behartig. Ora papia di 5 di maart ta ora ku ta wòrdu huramentá òf ta kla, 13 di maart ta ta huramentá òf ta anunsiá e nòmbernan tur kos? No, dia 13 ta e fecha último unda ku nos lo entregá yorinan e Ofisiel e verslag, inkluso tur lokual ku nos a logra pa lokual ku ta akuerdo tambe nos lo duna ofisialmente esei ta e dia final ban pone asina ku nos lo entrega lo nesesario na gobernador. Mi ta mi ta sigur ku boso nos lo kompartí ku boso tambe eventualmente e repartishonnan di e dominionan tambe i esei bos lo haya fe nos durante e siman benidero. Nos reunion di señora ku e lo ta spera pa e maart òf komienso di maart. Esaki ta cambia e loke a bisa e riba? Gobernador a duna nos un tiki mas tempo. Bia pasa cu nos a duna gobernador, nos a sinti cu nos mester a mek pa comienzo di maart en todo caso y cu awe nos mester a haci un tussentijdse rapportage, locual nos a haci, nos a entrega un documento completo tambe di un tussentijdse rapportage di tur loke nos a haci te awo, cuminsando na crea e base di confiansa entre E dos partidonan, e proseso pa yega na un regeerprogramma, e konsultanan, e proseso interno di e dos partidonan pa yega na repartishon di e portefeuille, e proseso interno di e partidonan pa yega na kandidaat ministers. Dus tur esei ta e proseso ku nos a kana kaba i ku awe nos por a raportá riba dje i gobernador a duna nos un tiki mas tempu. Pa dia 13 di mart nos por keda kla ku e ultimo fase di e trabou di formateur ku tòg tin su benefisio adishonal tambe apart di nos haña e tempu pa hasi lokual tin mester pa ku e kandidat ministernan pero dor ku nos ta haña un poko mas dia nos por hasi e konsulta ku e gremionan ku komunidat. Práktikamente te na e dia ei ainda nos por sigui den deliberashon ku komunidat, asina ampliando tambe tur e informashon ku nos dos ta hañando, ku ta hopi importante tambe pa na momento ku bai goberná nos pais ku nos tin e helicopter view ei di tur lokual ta e nesesidat, inkietudnan ku tin den nos komunidat. Señor Eman, tin un indikashon kiko ta e kambio den screening ku ta hasié mas largo? Kua di dos? Kua di dos mi kontestá? Ripití. E huramentashon pa ki tempu por premirá ku por tin un seremonia tal e ora? Mi ta kere ku gobernador una bes ku nos entregá e dokumentonan dia 13, tambe lo mester di algun dia pa repasá ku formadornan a kumpli debidamente ku nan trabou. Mi no ke pone un. un deadline riba cuanto tempo gobernador tin mester pa esey. Dus mi ta keda debe señor Laclé e contesta ey.